Selamat sore Mas Bro. Kali ini mancing target pepuyuh Mas Bro ya, atau betok. Kita pakai joran legek. Cuaca alhamdulillah nggak panas, cuacanya enak Mas Bro, enak cuacanya. Dan umpan kali ini pakai ulet ya, ulet bambu, ulet bumbung. Oke, langsung saja kita coba, mudah-mudahan dapat Mas Bro ya. Bismillahirrahmanirrahim. Cilik Mas Bro, kecil, pantes ditili, kena dari tadi, ternyata kecil. Untuk pantes nek iki. Nek dingu. Mas Bro, bukan yang makan.